Korenje Zavčko, meni bo služilo pa potem kot nadev za oparo. Zavčka, poglej, korenje imam zate. Odlično, sveže korenje imam pa še rajši. Ja, čakaj me ne se, prosite ga. Dobar tek. No pa dokončajmo tvojo oparo. Takole. A je v redu korenče? Aha, odlično je. Takole. Takole. A je v redu? Si še lačna? Odličen je. Takole. Pa pogledamo, kaj sem si tukaj. Prijatelji, opare. Pa pogledamo, kaj ti še. Za jagnješjo oparo rabimo zelenjavo, korenje, se drži korenje. Rabimo jagnječek. Se pripravlja. Še popr potrebujem. Še popr prijatelji. Boš ti tudi imel? Hvala lepa, jaz pa ne bom, jaz sem tako zelo si. Si prepričan mene? Še prej si rekel, da si lačen. A ne, to se ti je samo sanjalo.